Lakhain ko rapho ni lib MSC constituency ke parlo inglong habar upper degrum lokhiram rong phara rong along kedam tang chiti ni phain ko rasir ke parni ingdeng hini all ni lib yuratum ama hang ke thegar ni lapen ingdeng ke thom riso nimso kaching roma mai paman pon Ada por phai kep malompen all ni lib yuramai phu relief son timung pen songalama inthur pondet penapi kalitang sobita hanse pi pen kalitang anisha ingtipi atuma phan kachiki moa jai megalong arnam ardomsi akarjong aning ke pang samja phan milur ke kaya sai dingpon Anarlo por phai kre hini malompen raramai pi kapang chengponalong all ni lib yuramai phu relief son timung pen si mai che pahem phu ponlo Maya long alo hi sarpia man pen assistant professor Maggie Kathar pi kachetong dunalong MEC Barim Samson Tiso Sunil Tobi Ratsai Klembang Khogen terang pentang lo ki om dong atum chetong dun Kachetong dunalo hi sarpi Maggie Kathar pi pen kaningje pon ke lo ke charli kenang sot lapen kaching thura hinta kenang sot ke bathek sergia phan ke sarkar lapen eme thang lapen apia po lapen hamphanga song hin pen setami bor ipi ponangji Son bangge ini garong, apa ini ke oi tadu, ini ke oi pernah jok sini dah apa? Kali sonte apa mungkin dan itu ni bang beda tu cok anu kaprek ke bang jitu tadu ulang, bang tekser reser tu tadu ulang ke thang konji pan. Setami ini ke oi adim bang ke lalu, non head imu martom, apran ke dam nang ju, acam ke dam nang ju ke ini oi memedi. Tapi ni apang benda pulo, itu mungkar biar ham pang lo ke suarlo di hepik ikul ke celar tengke cenglok celar doktor di suarlo pan adim ke pek oh lo ka charli puno ka dok ve hina na tuta suarlo pan ka dim pek ampen itu mungkar bi pen kaning jever ke na pulo supin sunon suarlo no arna mang thiang kroi lo budi la sila so hin pele lang dam lo pulo tang pe suarlo dim ke the pek itu piniar ni bang adim le lang dam pusu tami tu kar bi ke suarlo tum ke adim the o setame la hai hui ang thek no nang ke klang bom ke itum aham phang ke Avivia tu warna tu kedam kanda lo. Laso apar de gruma habar ke inglongari langroi ke lang mea teng pulote sui jarlenga sonsi thek bonlong lo. Lapen free and compulsory aja konga bang so warlo tuma phan kipi pa mi. Lasi laso abang chichini nangji pusi ningje pon. Nang li than pon di ma memang. Right to education ke nang li chini lo. Right to education ke la ke right to education a ek le lang da pusi tambe la da ke pinsu pupe arlusu pupe laisi lo lapen ai na rona teng tele lang dam lo pulo tang te free and compulsory education ke lake hala lo ka chardi thek po mate di abcd 1 2 3 di isi hini ke thom la ka dong with thek po pupen o thek borim thek po pupen hala ningkan krep an ke lake free and compulsory lo lake lake abang putin chini nang sila si mota ne lipulo itu ma hemlong e sumar tum jong sila son school ki dun dera drop out do koklo pulo tang te lake apia podum se tame lake bhari a crime ka commit lo lake asumar dum school ka chotoi dun dera crime ka commit lo why athema government ban bang free and compulsory education yelo kante la chodeng dun thek nang ko di pensu pupe la so pupe lo la take dak jong se dum thak wong pulo tang te lake ai na ronda karkan lo la pe la daga masi pe podum se tame crime ka commit lo Apar de gruma habar towar mesen kabe adai ki doke PWD Road Division Department atumsi adai thetandu lahaya ki song prabjin pen klempon pe pulote kache song asai se tami dengnangji Duk tapurami athema ya itum amumar nisa apen ke sobita phan ang thek the rang koklo mani outlang no tum ati lo sila bangi tu ning duklo Wapista itum ni foundation day abang ke si bangi ning karong nangi polo wapista me abang ke isi lang amte si ning duklo bangi si bangi ning ta rong ta dulo tema ning arong bangi pilma je ni tum foundation day latuma men pen si bilong lo Koilamati pen Samson inti la pen choki hola pen Sodrit Kro Karbi Anglong Live